Гьали гелейик 308-нчи гьадисге, кёп пайхаммар этеген дуасы. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يكثر أن يدعو. Абдуллагь айта, оьзюгер Аллагь рази болгъур, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам кёп дуа эте эди. اللهم, есим Аллагь, إني أسألك, мен сенден тилеймен, الصحة, савлукъну, والعفة, саламатлыкъны, ай, шагьватлардан нафсны эсгик этеген, адамны абурсуз этеген шагьватлардан. والأمانة, сагъа амин турмакъны. Ай, Аллагьу Таала аманат этген затларда адамланы гьакъларын берип юрюмекде. وحسن الخلق, ва арив къылыкъ тутмакъда. Шону да тилеймен. والرضا بالقدر, Аллагьдан гелген къадаргъа рази болмакъны да. Муна шу беш де затны пайхаммар кёп дуа этип тилей эди дей. Къадаргъа рази болмакъ нечик бола? Оьзюгер болуп турагъан къыйынлыкълагъа гьалак болмай, асси болмай, оьлюп къалгъан буса эдим, оьлюп къалма герек деп, муна шолай асси болмагъа ярамай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан башгъа гьадиси бар. لا يتمنين أحدكم الموت. Сизден биригиз оьлюмню умут этмесин. لضر أصابه, оьзюгер болгъан бир зарал саялы. لعله محسنا, эгер шо адам оьзю яхшы юрюй буса, яхшы адам буса, فيزداد, оьмюрю артса, яхшы амаллары артар. أو مسيئا, эгер шо адам оьзюгер къыйынлыкълар болуп турагъан яман адам буса, يستغفر, Аллагь оьзюгер оьмюр берсе, Аллагьдан гечмекни тилеме, Аллагь мюгьлет берер. Аллагьым, мен сенден тилеймен савлукъ да, гьар бир эсгик этеген гюнагьлардан саламатлыкъ да, والأمانة, адамланы гьакъларын юрютмекни де, арив къылыкъны да, сенден гелген къадаргъа рази болмакъны да. Арапча охуйман. اللهم إني أسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. Билмейген адам къумукъча айтарсыз. والحمد لله رب العالمين.